Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika kwixesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Namhlanje baphulaphuli ke siza nombuzo omileyo, umbuzo ophuma phaa kuTsovilakazi, uBenedict Tsovilakazi. Usaqhubeleka usabuza umfana omdala yokubana ke ingaba kutheni na uBaccus noDumisani Zuma, uGavin Hunter ngabadlalisiyo, ngoba ke kuyacaca into yokubana la madoda anayo indawo phaa kuKaizer Chiefs, qha into ilele phaa kumqeqeshi weKaizer Chiefs. Baphulaphuli, uthi umfana kaTsovilakazi xa lo mfana kaBaccus ayinoyiqala igame futhi uGavin Hunter akholelwe phaa kuBaccus, iKaizer Chiefs bengazibona ke ingena phaa kwi-top 8, ngoba ke baphulaphuli ke enene nangenyaniso ukumngqinela nje le ndodana kwaVilakazi, uBaccus xa ethe wangena kulaa midfield eKaizer Chiefs kuyacaca noko into yokubana ke umohluko ukhona. Into ethetha ukuthi ke umntu ozobeka ibhola phantsi ayindlale ondlale ajonge zonke iikona zebala uyafuneka phaa kuKaizer Chiefs. Uyabona ke xa uthetha ngoNjabulo Blom, uNjabulo Blom noKhathande badlala umdlalo ofanayo. Uba uyaqaphela nje, myeke nje ubana ke umfana kaBlom esemncinci yena, kuba sawusebenzisa advantage okanye sawuthi yena yinto uba esemncinci noko usenawo ke okanye udlala kakuhle, kodwa xa uthi ubajonga umdlalo wabo bobabini futhi ubufana. Yilaa nto ndizibuza umbuzo nam baphula into yokubana ke kwakutheni uGavin Hunt azatshintsha uNjabulo Blom eye-right back amenze midfielder, ngoba ke lo mfana kaNjabulo Blom ngokusesikweni nje yi-right back umfana omdala. Futhi ke noBernard Parker bekumele uba kamdlalisi ngoku uGavin Hunt xa eleqa i-top 8. UBernard Parker uyabaphazamisa kakhulu phaa ngaphakathi esiswini abafana beKaizer Chiefs bancane, ngoba uBernard Parker buzamqaphela akana-position phaa kuKaizer Chiefs. Uyambona phaa ngaphambili, uyambona esiswini, uyambona phaa ngasemva, awumazi uba udlala eyiphi indawo. Ndicinga uba ke mna ke bekumele uBernard Parker umbeke phaa ngaphandle, afake uBaccus, afake uZuma, athathe uNjabulo Blom ambuyisele kwi-right back, ngoba eneneni nangenyani ese-right back eKaizer Chiefs ayikho right baphulaphuli. Uyadingeka phaa uBlom adlala right back, ungezane akabaleki, aka-attack, akamuvi phaa kulaa right back, ume endaweni enye umfana omdala. Into ayenza iibhola zakhe zonke uziqala ngemva kugoalkeeper, akakwazi ukungqala straight adlale laa mdlalo kaFrosler. Uyabona ukubuza uthi ukuqaphela mphulaphula, uyakwazi ukuyijonga iKaizer Chiefs xa idlala, iKaizer Chiefs imuva okanye i-attacka ngecala likaFrosler lase-left baphulaphuli. Iitim ke ezinengqondo ezikwazi ukuyijonga iKaizer Chiefs ke ziye zivale ke eli cala likaFrosler, ziyazi beKaizer Chiefs ke ayizuphinde attacke. Umzekelo, le tim yaseKapa iCape Town City ivele nje yavala eli cala likaFrosler, zabe ziyacika izibani kwiKaizer Chiefs, ingakumbi phaa kwi-first half. Yabona kungezane ke yena ke zive zasebenza ngaye ke ezintwana zaseCape Town, zamleqa kakhulu, and ungezane akakwazi kuphinde ke akwazi ukuzikhupha ke kuloo ngxaki. Futhi ke umfana omdala ke akakwazi uattack, uslowly kakhulu, into ethetha ukuthi laa mfana uyi-center back ngokokudalwa kwakhe. Laa position ayidlaliswayo uyafostwa phaa kuGavin Hunt ukuya phaa kwii-center back zakhe zombini, uEric Mathoho kunye nomfana kaCardoso. Noko baphulaphuli ke bakho ikhona ingxaki kwabafana. Unyanisile uCardoso xa esithi uyazibona nyhani uyafeyila phaa kuKaizer Chiefs, uslowly kakhulu, kodwa kanofika phaa kuEric Mathoho. UMathoho izolo udlale into kandiyibona, ewe udla umfana omdala ke ngoba nee-mistakes, kodwa izolo ziye zangapha kwesicela iimpazamo zakhe umfana omdala, wandenzela ixhala. Ndacinga into yokubana njengoba kuvaka into yokubana le ndoda kaMathoho iza yaphesheya kolwandle, ngaba na xa enalo performance nje uMathoho uyawulunga napha phesheya, ngoba ke akazuchanyiswa phaa, zamleqa kakhulu ke izistrikers zapha. Ndizibuza umbuzo, xa ephefuma ngolu hlobo ingaba na uyawulunga kule ndawo yakuyona, ngoba ke laa mfana kusekunintsi esafuneke ke ekwenzile kumdlalo wakhe, kusekunintsi esafuneke ke ekunyusile, ngoba iperformance yakhe uMathoho uzothi ga ngoku ayithandisi. Futhi ke banegalelo ekubethiseni oogoalkeeper beKaizer Chiefs kakhulu. Uyitumele Nkhune ukhathazeke kakhulu phaa kwigowuli yesibini, la madoda namnike ithuba elide laa mfana weCape Town into yokubana makacinge abone ukuthi ibhola uzayithini. Kwathi kusenjalo futhi yaphinda ibhola yabetheka kuMathoho, yatshintsha idirection yozihlala ngaphakathi emnatheni. Kwa negowuli yokuqala laa ndodana isuke nomfana kaCardoso, kodwa yakhalezwa ukora ibhola ekhona uCardoso. Zii-defenders zeKaizer Chiefs baphulaphula ke nazo ezinengxaki, kodwa ukuya phaa kumqeqeshi ke weKaizer Chiefs unyanisile ke uBenedict Vilakazi xa ebuza sithi ke kutheni uGavin Hunt xa eleqa i-top 8 angabadlalisi uBaccus kunye ke noZuma, ngoba eneneni nangenyaniso iKaizer Chiefs ngoku akuvumelekanga uba idefende, funeka iKaizer Chiefs i-attacke ukuze ikwazi ke ukungena kulaa top 8. UGavin Hunt andiyazi ke uba umqeqeshi weKaizer Chiefs baphulaphula. mphulaphula, uba ucinga ngeyiphi na indlela, ucinga ngendlela thina ke esingayaziyo. Khaningene ke nani ke nisho into yokubana ke niva njani ke ngale ntetha kaTso Vilakazi, nize ke ningakhohlwa ke usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle, babukeli.